Hatod sa Indo kan DZGB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Good morning and welcome po sa satuyang programa, ang Legally Yours GB. Maray na aga sa gabos, maski wara-wara ang kuryente. Maray na aga, maski mararaot na ang mga gamita. Marahay na aga, maski puro palsok ang kuryente ta. Alawig pa ko ta ini sa kuya na tigsik sa satuya na matibay, marahayon. Gerde mao yun ang kadaklan ka ni. Marahayon baga ang ano ta sa tuyang kooperatiba. Yo, mag-cooperate kaya nga ang pakarigan, kooperatiba. Mag-cooperate tabi kita hata. Igwa kipiga ayos ang satuya na namumutan. Oh, ini baga ang last syllable kaning kooperatiba na ini satuya ko, ale ko. Kaya ano man napakaraot ang gibuhon nito, mabultada sa indo, ta satuya man sana ini. Mag-enjoy na sana kita ha. Dahil ko na ipapadako sa itong tigsik ta. Magayon ang topic ni Attorney Tin, ngunyan manungod sa pagbakal kidaga. Pagbabakal ka kidaga, dahil magkaipuhanan ng kuryente. Anong nga kuya magkaipuhanan kung mabakal ka kidaga? Niyang apot, paano ka mo makakasiguro na daing problema ang babakalon nindong daga? Primero, dapat maaraman nindo kung yung mga nailig. Ang iba kaya mga tugang, ang ibang mga mabakal kidaga, nagkaka-interest magbakal kidaga. Pag naglalakaw-lakaw, pag nagburo bakasyon, nailing din nagkarigo sa dagat, ay magayon nga yung beach front. Sisidong yung tagsadir ka nita, bakalunta na sana ngaya. Nagkakaigwa ki interest magbakal kidaga. So, ano ang mga issues kang daga? Tani na, day ka mo malansi. Pag mabakal po ka mo kidaga, igwa kipigaapod ng mga fake owners. Mapresentar sa indo, nagpapamidbid na pag nag-apod ka mo duman sa iiling-iling nindong property, lalo na ang daga, ako nga tabi ang tagsadirikan, Kuya Mike. Buda, may titulong nga kami kaan, nakapangaran nga sa mo. Papailingan ka mo kititulo, ID kang tawo na iyan, asin, aakuon niya na sa diri niya ang daga. So, magayonon baga de, yaon sa tawo, yaon sa titulo, may ID. So, tulo na mga ebidensya. So, presensya kang tagsariri, may titulo, buda, may ID. So, turugma sa tulo. Ito pala, peke, bako man siya ang tagsariri, guminibo. Nagpagibo kung sa indaw dyan kititulo. Siyempre, ang ID, dati nang igwa, kadaklan sa tuya, baga, expected nga ni Gabos na dapat igwa kita ki mga ID. So, ang mga issue na ini, igwa kita pigapod na scammers. Abang pigalat-alat si Attorney Tinha na maglaog sa tuya na programa. Si Kuya Mike nanguna ang dagungunindo. Kung may mga issue man kamo sa daga, nalansi kamo ipaabot din sa Samuya. Pwede nyo i-text sa tuyang numero. Pwede man nyo duman sa DCGB News Online. Sana dahil magpalsok. Pero nagpasiguro na si Kuya Neps. Dahil tigpapalsok din ang genset. Kaya duro-diretso kita. Siyempre, dapat ang satuya na pag-urulay maging maayos. Basta mag-cooperate sa kooperatiba. Now, may pigabot kita mga scammers na pigpepeke ang mga documents and ang iba nga nagigibuman kay mga fake ID para sina makapagpabakal kidaga.
na bako maninda sa diri. Kaway-kaway dyan sa mga nagkaralansi. Ha? I-shout out daw nindo kung nalansi ka mo sa pagbakal kidaga. I-send daw nindo sa sakuya. Ang numero 0917-146-2275. Sa mga texters ta dyan, baka nalansi ka mo or may partidaryos ka mo na nalansi. Nagbakal kidaga. Buminayad, dayaon na available na sa titulo and may ID pa and yaon sa presensya. Kaya nagbarayadan, after a while, ay na nakukontak. Yan ang saro sa mga problema. And kung minsan man, bako man sana dain niya sa diri ang daga. Kung minsan, dakul palan sinda na nagmana, mga eredero. So, ang kauron mo, saro sana, 10 magturugang, igwa ka pang siyam, nakakauronon. So, ang nakauron mo, saro pa sana, makulog sa payo. Pagdakulang eredero kang nabakal mong daga. So, aadalan nindo iyan na bago magbakal kidaga, na sigurado ang mga documents as in ang mga personalidad na kauron nindo. And another, kung minsan dahil duman nga ni tadakol ang mga partidaryo sa mga eredero, igwa kipigapod na land dispute. Okay, apig papabakal na, ipapabakal sa Indo, papabayadan sa Indo, ang problema kang daga. Ano ang aksyon na dapat nindo dyan gibuhon? Taod-taod, alat-alaton ta si Attorney Tin, nga ni, maitaw sa Indo ang paliwanag kung ano ang marahay gibuhon nga ni masigurado na daing problema ang daga. Pangduwang issue sa mga pagbakal, manungod sa pagbakal kang properties arog kang daga. Iyo ining pigaapod na mga unpaid taxes. Unpaid taxes and encumbrances. Ang daga, dai mapapasai mo lalong-lalo na kung ini dakul pang babayadan. Kumbaga, mabakal mo man, ikang mabayad. Pag dahil sa iyong sinabi na dakulon pala ining babayadan na tax. And kung minsan heavily penalized na, kung ang dating tagsadiri, dai siya nakabayad kang property taxes. So, iyan ha, siguraduhin nindo, aputo nindo kung updated ang mga bayad ninda sa tax. So, usually ngunyan gari available pa sa pigaapod na may tawad ngunyan ang mga so real property tax may amnesty. May amnesty pa siguro hanggang Hunyo na sana ang amnesty, kaya so mga day pa diyan nagbabarayad kang tax, aprobicharan po nindo ining amnesty sa pagbayad kang real property tax. Tangani na malinaw ngani maayos ang papeles nindo and dai kamo ki mga unpaid taxes. Dai kamo ki mga obligasyon sa gobyerno. Dayan pag natapos na po ining amnestiya kang pagbayad kang real property tax, ang katrukis na po kaya na amnesty, penalty. Anong mo yan nindo? Amnesty o penalty? Ang penalty kayan, imbis na nakatawad ka mo duman sa mga taxes kang properties nindo, imbis na diit ang babayadan nindo, of course, malangkaw. Ining mga paglangkaw na ni aram tabagan na mamatian tangon yan. Ang kadipisilan sa pagbayad. Kumisan nga ni, may mga babayadan kita na minabutwa na sana sa mga resibo. Sabi ni 0950, hindi po sagot ko pag may nagtitirigbasan po baga Kuya Mike pag abot sa daga. Tama yan, duman sa mga lugar na rural, may nagtitirigbasan pa talaga sa mga lugar na agricultural ang mga properties diyan na daga, lalo sa mga piga-award kang DAR. So may nagtitirigbasan talaga diyan. Salamat tabi sa pagpartisipar mo sa tuya na programa. So mag-ingat, dahil magamit ki sundang sa problema sa daga.
aram nindo. Dahil man pwede i-resolve ang problema sa daga, kisundang ang magiging solusyon nindo. May proper forum. Primero, pwede ka mo magduman sa kapitan, magsumbong ka mo, ipablatter nindo, duman ka mo mag-ururon. Pag may, dahil ka mo sadiring aksyon nindo, usually, sabi nga ni Attorney Tin, dahil mag-self-remedy. Dahil mag-sadiring bulong. Dahil pagbulungon ang sadiri, dapat mag-anap ka mo kay mga eksperto kung ano ang mga problema nindo, lalong-lalo na sa daga. So, igwadigdiki hanggang ngunyan may mga kaso na mga partidaryusta, mga barkada ta, mga amigo, may mga kaso ngunyan manungod sa daga. So dati niyang daga na mga 3 hektarya, may nagduman sa inda, may nagki-claim. Ngunyan, kang pig-claim, pigpakudalan, so daga niyang 3 hektarya, di nakang naili yung pigkukudalan na so properties na 3 niyang hektarya, nadagit so amigo mi, nagparadalagan, may daradarang sundang. Dahil niya man tinamaan, nagpatakot man sana. Ang nangyari, kinasuhan siya kato na nagpakudal, na nagkiklaim kang daga. Ngunyan, pinatakot siya, ang kaso, bako man sa daga. Ang kaso niya, itong patakot niya na may daradarang sundang. Pinatakot na naman siya, atras mangi ang kaso, tawan mi pangi kaki lugar mo dyan sa arong mo, dahil ka na nga magkontraduman sa pagpakudal kang daga. Dahil natakot, so amigo mi, tuminugot, dahil sa kinaaputan na abogado, kung minsan, mas maray, mag-apot ka mo sa mga eksperto kang gigibuhon nindo. Pag may nailing ka mong nagkukudal kang daga nindo, kang property nindo, picture nindo, kasabay so nagkukudal, dahil ka mo mag-aksyon na arug ka to na may daradara ka mong sundang, kakasuhan ka mo. Ngunya, nawara na siyang daga, may kaso pa siya. Tulo niyang hektaryang daga. Dahil na nga igayod ki 200 square meters ang natadata. Ang itinada sa iya, so naarungan niya sana. Ang natad-natad niya, sa dayuto na sana. Kaya, mag-iringat po kamo digdi manunggod pag ang problema nindo manunggod sa daga, ha? Sa mga nagmamarati po dyan, sa mga lugar, arog kang Maanito, Santo Domingo, Rapo-Rapo, and iba pang mga munisipyo digdi sa Daraga. So usually, iyo ini ang mga problema kang may mga daga na previously piguuman ninda, yaon sa inda ang pigaapod sa ito, so property, so sa tax, sinda ang nagtatax, tapos may nagrani duman sa inda, may daradara ng titulo, piga-claim na sudagaan ninda. So, magsangguni ka mo sa mga abogado, tangani na, ma-advisean ka mo kung anong gigibuhon po nindo. Bako ito na magibo ka mo ki aksyon, naroon ka ito na may daradara ka mong sundang. Kuya Mike, ano po ito? So, sabi na inaward ni Marcos na daga. Inaward ni Marcos na daga. So sadar pa ini kang inot na may mga inaward talaga kang panahon niya. Hanggang ngunyan may piga-award. Lalong-lalo na kung kamo mga tenant, kang mga darakula na hektarya, mga 10 hektarya pa itaas, pag tenant kamo, may required na number of years na yaon kamo dyan bilang tenant, pwede ka mo ma-awardan kidaga. Hali masana duman sa pigbabantayan nindong daga. So, ining manungod sa mga taxes na ini, kung minsan, bako kumpleto, bako siya 100% na makakataram ka mo na may katibayan ka mo bilang tagsadiri kang daga. Dapat may titulo pa kamo. Habang kamo ngunyan nagkakapot kidaga na kamo ang nagtatax, asikasuho na po nindo. May programa man ngunyan ang DAR. Ang ngunyan, mag-asikaso yaon dyan ang opisina yata sa igwadigding opisina sa may Embarcadero sa 2nd floor. Magdyan kamo sa DAR, sa opisina. Tatabangan kamo. Lalong-lalo na kung magturugang kamo, muya nindo ipabanga ang daga,
magdiyan kamo sa dar, tatabangan kamo magkasiriperar iyan, may kanya-kanya na kamong titulo. So lately, igwang nyan ki programa na kada barangay may nagduduman na tagadar pig tatarabangan kung paano magkabaranga o magkaarayos ang mga papeles i dokumentos kang sa indang mga daga. Okay? So iyan ang nagkapirang mga mga issues sa daga. Another issue, igwa kitang pigapod na land classification and conversion. Ano ini? Ang agricultural land or land within a protected environmental zone cannot be legally developed for residential or commercial use without government approval. Kung ikamabakal ka kidaga, ilingon mo na ito, nababakalon mo kung ano ang stated duman na land use kaya na daga na iyan. Tapag iyan, yaon sa klasifikasyon na agricultural land. So, dahil ka basta-basta dyan makakapag-develop. Ikaw kaning latest na nangyari sa sarong munisipyo, may nagtugdok kigasolinahan. Pagkatapos, day pa man nakaklasify kang iniling sudaga, agricultural land. Sabi kang mga opisyales sa munisipyo, bawal nga iyan na tinugdok mo dyan. Bawal nga iyan na nagpatugdok ka dyan kay gasolina. Ang klasifikasyon nga kay nadaga na iyan, agricultural land. Hindi ano pa man, nalaga na nakigasolina. Kaway-kaway sa mga nakaisi ka ini, mag-text daw ka mo sa kuya, taram nindo inidig tataram ko. Kang nagpanuman ki mga tauhan sa munisipyo, i-check daw nga nindo kung igwa naman ang ganyan tinugdok na gasolinahan. Pag duman, igwa man ang gad ki gasolina na tinugdok. Alagad, hanggang unyan, dahil nakakapag-operate kasi sinabihan nga ni kang munisipyo na ini, na natugdukan mo kang gasolinahan mo, agricultural land. Bago magtugdok, siguraduhon ang land use na naka-state dyan sa daga na iyan. No, saro pa yan sa mga nagiging problema na nagbakal ka or daga mo ito, muya mo i-develop, inagihan ki tinampo, nagway dining, magayon na sa tinampo, dakulang nag-aaraging mga bihikulo, naglaag ka kinegosyo, araw kang gasolinahan, alagad kang maasikaso ka na ka mga papeles, ka mga permit, day ka man naaprubahan. Ngunyan, may problema ka lugod ta. Day man nakaklasify pa sudaga mo bilang commercial. Na yan baga pag dapat commercial use na dapat ang ang gamit ka iyan na pigtugdukan na iyan. Bata mapagalo ng gabuton ito Kuya Mike gasolinahan. Di mo tayo magagabot. Darakulao nang dinagdaduman na gari building kang gasolinahan. So mga nakairi kayo, naagihan ininindo dyan sa gilid kang tinampo. Alagad kung pasiguro ka mo, bago magtugdok bilang negosyo dyan sa sarong daga na arugane, ipariclassify nindo, mapatabang ka mo sa sangguniang bayan, magkakaigwayan ki resolusyon na pigtutugot kang munisipyo na gibuho na commercial land use. So, pag iyan na ito-turn over man iyan sa higher authorities man na sarong alangkaw na ahensya, tangani na maklasify from agricultural to commercial. Pero grabe pa ini nga agihan. Siyempre, ang nagmamangnong mga ahensya digde, iyo ang DAR. Maagi ka mo dyan, mapaaram ka mo. Kung minsan, di mo basta-basta tutugutan, galing nangangaipuhanan pa nga ni sa kongreso, congressman na ma-sponsor na ining daga na i-reclassify. Kaya, di ka mo basta-basta magtugdok na mga darakulang negosyo na di pa man maayos
ang tutugdukan nindong daga ta magkakaproblema kamo diyan. So dapat i-check mo ang daga, ang zoning, ang lot zoning with the municipal or city assessor's office nguna. So kung mabakal ka ki agricultural land, i-secure mo yung yung DAR conversion. Buda so conversion, so clearance, and verify kung ang local government unit may active na comprehensive land use plan, yung CLUP, CLUP, and pigaalaw iyan na development. Kung wala man ka sa munisipyo, so maghanap ka na kagawad sa munisipyo na ma-sponsor ka iyan. And siyempre, bako sa nasarukan ang maburuto, kung 8 ang mga kagawad dyan, so dapat igwa ka dyan ki 5 na mapabor dyan sa development na pagbabago kang zoning, lot zoning from agricultural into commercial. So, saro yan sa mga suggested na nagigibuhon kung dai pa man, okay, kung maya mo lugod, mag-mayor ka. Pag ikang mayor, pwede mo surugoon. Yaw na. Salamat. Yaw na si Attorney Tin. Hello po. Good morning, Attorney Tin. Yan. Hello. Morning po, Kuya Mike. Asin sa itong mga paraan tabay. Okay. Nakastanbay lang kita. Yaw na si Attorney Nakulo na ko na ako dan sa imo, Kuya Mike. Dahil piga, ko mo sa mga example duman. So, nagkakaragihan ko buda, naisiyan ko ang istorya, Attorney Tin. Ta, duman sa mo. Sa pasiring sa eskwelahan me. So mga magura, tigarapot ko niya kung ano nangyari ka na gasolina na nag-ooperate. Oo. Kaya magasolina ko ta ako niya, kung dahil pa pala nag-ooperate, tata niya ko tala nag-ooperate. Dahil man nga Sir Mike na aprubahan so zoning ka na from agricultural into commercial. Okay, yung tigi-istorya ko yan na buminakal kidaga so negosyante, dahil niya man nagagamit, nagpatugdok na pati siyang gasolinahan. Oo, kaya dapat ma-reclassify talaga na. Okay, so sige, tama-tama. Yaw na si Attorney Tin. Uni na ang mga tunay na simbag kung paano kamo makakasiguro na daing problema sa babakalo nindong daga. Sige tabi, Attorney. Dakol na paagi, Kuya Mike, para ma-verify o ma-check. Tigaapod ta ini na pag-exercise po ni due diligence. Okay. As a buyer, pati na din so nagbebenta actually. Mas maray na i-ascertain ninda sa ownership ninda, maski kampante ka mo po na kamo ang tagsadiri, para maiwasan ang mga pwedeng maging problema, at least sigurado ka mo, hali din sa records kang mga ahensya de gobyerno na connected digdi, sigurado ka mo na talagang clean ang sa indong records, clean ang sa indong title, wara na ibang nagke-claim kang daganaan bago nindo ibenta. So, also, lalo na ang buyer, bago po magbutas nin kwarta, magpaluwas, magtaunin kwarta duman sa seller nindo, dakol na paagi para ma-ascertain mo na ma-verify kung talagang so nagpapabakal sa indo, iyo ang may tagsadiri kang daga na tigbebenta sa indo. So pwede tayan saro-saroon at yan, Kuya Mike. So, mga nagkapirang basics, at least maaraman kang sa tuyang mga paraan tabay, para maski da ipasinda papakonsult sa abogado, at least igwa na din sindang knowledge kung paano ninda maprotektahan ang sa indang sadiri, ang sa indang mga karapatan. Pero I am not saying na okay lang na dain na magduman sa abogado. Siyempre, it's always best po to consult din mo na with your preferred lawyer bago magbakal nindaga, and even sa part kang sellers bago magpabakal nindaga. May apotig di tabi, Attorney Tin. Good morning po, Sir Mike and Attorney. Hapot po ako. Mga heirs po kami, bali 5 po kami. Paano po kung mag-insured kang coconut land? Pwede sarusan ng heirs ang magpa-insured. So insurance mapa-insured din. Ano ibig sabihin ninda? Mapa-insure niya, so coconut land ninda. Lima na silang eredero, pwede sarusan na da magpa-insured.
Mm. Paki-specify kung ano ibig sabihin nata or paano ninda ipapa-insure ito. Yan ang ano din, ang problema kapag may problema ka mo na specific talaga and complicated. Mhm. And kasi ining programa ta mga tugang, for academic purposes and yun na nga ni at least magkaigwa ka mo nin ideya kang mga inot na dapat gibuhon or kang sa tuyang mga dapat gibuhon, mga karapatan manungod sa sarong bagay. Pero dai po ini pwede mag-constitute as a specific legal advice. Mhm. So kung arog ka ining mga problema, dakol kaya hahaputon Kuya Mike ang abogado ninda dyan. Syempre, Mhm. kaipuan mo ng mabuo po so facts, so circumstances, mga kapot na dokumento para masimbaganin matanos kung ano ang sa indang problema o kahaputan. So, arog ka ini, vague, Mhm. general. Oo. So, ano na lang, pa-consult na lang po sa mas kisisay na preferred nindong lawyer. Kung Okay. kayang specify in details. Okay, so salamat po sa texter ha. So namat po sa attorney para mas malinaw ang advice sa Indo. Magduman po kamo sa mga nakaaram kay ini. Okay, tabi attorney. Duro-diretso na kita. Sige. Gari sige. Habang nag-aalat pa kita attorney Tin, so sinabi mo po kaya na due diligence sa pag-ano kang daga. Paano, duman sa buyer tabi attorney Tin, sa mabakal, paano maaraman? Tapos sabi ka bago kang texter may kaput-kaput na titulo, so nagpepresentar na sa diri niya ito. May kaiba pang ID niya. May ID nga ako, uni ang titulo kaya, nakapangaran sa kuya, ako nga tag sa diri kayan. Paano niya mabe-verify ito na daing problema sudaga na babakalo niya with that documents? Well, saro po iyan sa mga first thing talaga Kuya Mike na dapat hilingon. So, title kang daga and kung sisay so naka-register duman na owner. So, maiiling taman po iyan although saraditon kaya ang mga letra sa titulo pero at least magka-ideya na din kamo na dapat tigbubusisi iyan na maray, babasa dyan kung sisay po nakalaag, maiiling man po dyan ang pangaran registered in the name of. So dapat so nakalaag duman kung sisay so nakalaag duman na pangaran as owner, generally siya din dapat itong kauro nindo na talagang nagbebenta sa Indo and nagpahiling din in ID na siya talaga ito. So iti-check din so ID. Dai po basta-basta magtubod na siya itong nakapangaran duman. Kasi lalo na sa panahon ngon yan, di ba? Dakol na mga manloloko na arogkaan. Pero Kuya Mike, even po nga ni na pinahiling so titulo, nagpahiling nin ID, nahiling na siya so siya talaga, so nakapangaran duman sa titulong kapot-kapot niya, it's always best na mag-check man giraray po sa Registry of Deeds where the property is located. Kasi madali na din magpeke nin mga dokumento ngunyan. 'Di ba? At siyan ka antig Photoshop, tig AI nilapat lang sa pangaran niya duman sa titulo. So, i-check man giraray po sa Registry of Deeds kung saan located so daga, bako sa address kang buyer, bako sa address kang seller. Nito, kundi kung saan po located sa property. So, Okay. duman po i-verify sa Registry of Deeds. Anyway, may form man lang po dyan sa ROD. Then, ilalaag lang nindo sulat number, kung saan located sa daga. And then, matao manin copy sa Registry of Deeds, at least ma-verify nindo, duman sa Registry of Deeds mismo kung tugma ba. So, titulo duman sa ROD sa tigpapahiling po sa Indo na binibenta. Okay. So, diretso na kita, Attorney Tin. Tsara na kita commercial break pakatapos tayo. So, saro-saro ang tanangon yan. Ini mga paagi para makakasiguro na daing problema sa babakalo na daga. So, aside ka ito na i-check po, Attorney Tin, sa ROD, ano pa po ang mga paagi? Okay, so kung na-check na sa Registry of Deeds, kasi much better nga ni po na ang ipahiling sa indong titulo, so owner's copy. Owner's copy.
Oo, so copy ninda. Pero kaipuhan man giraray mag-check sa Registry of Deeds kasi minsan Kuya Mike, ang kaput na titulo kang owner's copy bako man updated. At yan kaan igwa ni naka-annotate sa records kang ROD. Pag sinabi ta po annotate, so mga nakatatak iyan sa likod kang titulo na tigaapod tang encumbrances. Let's say naipabakal na palan sa iba, tapos tatakan nung seller habang tigpa-process niya so transfer of title, pinatatakan sa likod kang titulo na napabenta na ito sa iya. So, pwede din na sinanla palan so daga. Diyan mo po yan maaaraman, diyan yung maaaraman sa Registry of Deeds. So, Attorney Tin, i-verify naman. pag pigsang la po ang daga, pignunutan man duman sa likod kang titulo. Yes po, Kuya Mike. okay. Kapag pinaregister nung mga partido, so sa kasi igwa din baga po Kuya Mike nangyayari na verbal lang, oral lang, lalo kung sa magkakapamilya man sana or Oo. May walat sana sa titulo ade ning ang ano ko sa imo guarantee. Oo, pero bako iyan advisable. Kaya maski sa mga nagsasanla, dapat magpa-execute po niyan formal document na tigaapod na deed of real estate mortgage. And then, ipapatatakan po iyan, paparehistro iyan duman sa Registry of Deeds. Okay, may nagapunta rin Attorney Tin, paano nga Kuya Mike and Attorney Tin kung sudaga ginibong collateral sa kaso? Gari, anong collateral ini Attorney Tin? Baka tutukoy niya Kuya Mike, ginamit as bail bond. Okay. Opo. Usually, gigamit din iyan kapag mapiyansa, let's say cash, dahil nag-avail nun sa surety, sa insurance. So, igwa siyang daga, igwang kapot na titulo, pwedeng iyo ito ang tigagamit para makapagpiyansa. Dahil man So, ang ano po epekto Attorney Tin sa kung babakalon ito, ano ang epekto sa duman sa mabakal kung ini nakaaro ka ito duman sa kaso as bail bond? Siyempre, depende sa mabakal Kuya Mike kung i-assume niya risk na ginamit ito as bail bond duman sa court. Kasi let's say igwanin civil liabilities, nakaipuhan bayadan, so akusado kung saan man tigamit ito as bail, then pwedeng i-forfeit ito, ipapabakal ito through public auction, and then so proceeds ka to ang ipapambayad na danyos if ever sa private complainant. So, pero iyo man din, tigpaparehistro din dapat iyan, nakatatak din po dapat iyan sa Registry of Deeds kung ginamit siya as bail bond para mailing din kang mga buyer na igwa palan ining kumbaga encumbrance. Okay. Attorney Tin, ano da po ang gustong sabihon sa ROD? May nakalagda ang existing sa ROD Registry of Deeds. May existing sabi ni 0948. Existing na title. Sa Registry of Deeds, sa title, may nakalagda existing. Ano da ang gustong sabihon ka ito? Wala man po maraot na duman na lang din direkta maghapot sa Registry of Deeds para sinda din po ang makapag-explain na maray kung ano ang ibig sabihin kang pagtatak ninda duman kang existing na title. Gusto sabihin, pag existing, igwang daga na arog ka ito. Oo. Kung kasi patunayan existing kang ROD, Attorney Tin, na ining daga na existing. Okay. Kung may mga kahaputan po kamo, let's say naka-acquire kamo din kang copy, and then may mga nakalaag dyan, nakatatak na dahil masabutan, always naman po na available and actually aasikaso din naman kang sa tuyang mga ahensya de gobyerno. So kung may further questions pa, then magpa-consult sa lawyer, darahon po ang dokumento para mas ma-explain ko sa Indo. Another question, Attorney Tin, nagdadako lang sa tuyang. Ako talaga Kuya Mike, pagdaga, pag-arog kayo ni Barangay. Ali kay 546, sabi niya, Kuya Mike, masama ba ang ibasura ang mga Xerox copies ng land title baka mapulot ng iba? Gagamitin ito. Opo. So, pag mga arog ka ini, araman sa nanindo,
na ayan nga ni naglipa na ang mga Mm. may masasamang loob, and then araman nindo na importanteng dokumento iyan, so maski po photocopy dahil nindo ipagbarag-barag maski sain or itapok, much better kung talagang dai kaipuhan maski photocopies, then ano logod so paper grinder baga Kuya Mike. Mhm. At Okay. least So, mga detalye, oo, sa mga detalye ka to. And talagang di ba, mako-compromise kapag napulot Mhm. kang iba. Sige, pag mga important documents, ade, ato, big paparak nito yan, may machine, may upload ka na machine. Opo, so paper grinder. Okay. Follow up kang so sa ROD na existing, tinaram lang po na ang name and title is still existing. Tinaram na sa ROD. Okay. So most probably, igwanin existing title na Mhm. nagko-cover kang daga na ito. Okay. So, tama man ang gada. At least, napatunayan man ang gada. So, daga May na tigaapot mo, yaon. Oo. Buda so pangaran daa. O yun to tugma. So very good yan ito ade, very good ito na find out mo po. Okay, anyway, thank you po ade. So sige, pabilon ta ko na si Attorney Tin kang iba pang mga detalye. Paano nido masisiguro kung mabakal ka mo kidaga na tangani daing problema? Sige po, Attorney. Mhm. Ang another problem Kuya Mike, kung nakalaag sa title, dakol pa sindang may tag sa diri. Mhm. Or ang nakalaag na pangaran sa title gadana and then dakol na eredero. Mhm. So tapos ang nakikipag-negotiate sa buyer or possible buyers saro lang sa mga eredero. So pag arog ka ining sitwasyon, dakol po na kaipuhan na hanapon na dokumento. Saro na diyan ang special power of attorney, authorized ba ining eredero na ining nagpapamidbid sa indo na siya ang nagpapabakal, lalo na kung buo na daga, and then dapat maghapot po kamo kung pira kamong magturugang, kaipuhan po i-ascertain kung pira pasindang co-owners Mhm. na tigaapod kang daga na ini. And then extrajudicial settlement of estate, kung dakol sindang eredero na nawalat, Mhm. or kung tig-wave na sa iya, like tigtataram niya na tinaon na sa ko kang mga tugang ko kasi sa mga tugang ko nag-abroad na, wala man pakiaram dyan, dahil po basta-basta magtubod. So, hakapan din po nindo ning waiver of rights. Actually, sa sarong dokumento na yan, Kuya Mike, extrajudicial settlement of estate with waiver of rights. Mhm. So, dahil po pwedeng tataramon lang din kang ibang tugang or kang ibang erederong nawalat na sa imo na yan. Wala kami pakilabot dyan. Kasi kaipuhan man po giraray na may pirmado sindang dokumento, which is iyo nga ni, the extrajudicial settlement with waiver of rights, na talagang tigtataon na iyan, na buong iyan, so shares ninda, tig-waive na ninda, paduman sa nagbebenta. Okay, Attorney Tin, pa nag-SPA, alam mo nga apat na magturugang, nag-special power of attorney, tinalaga si, ika nga Juan, may SPA ka na, ma-represent ka sa Samuya. Kasabay na tabi ito, Attorney Tin, duman sa extrajudicial settlement, pati ito, i-attach na ito na pig-waive mo pa sa claim mo. Iba po, Kuya Mike, kung pig-waive kesa sa SPA na pig-authorize lang. Okay. Although, kung SPA, pwede din po nakasabay na iyan sa sarong dokumento. So, extrajudicial settlement of estate with special power of attorney. Kapag aron ka to, daiman tigtatao kang ibang eredero, so share ninda. Duman sa nagpapabakal. Kundi, tigo-authorize lang ninda na iyo ito ang mapabakal, iyo itong makuha kang benta, pero babanamon man giraray ninda. Pero ang extrajudicial settlement of estate with waiver of rights, tigpapaubaya na ninda sa shares ninda, garo tigtataram ninda na okay, ika nang may tagsadirikan. Sa imo na iyan pati mga share. So yan po ang difference. Okay. Bibalyo na gabos na rights pag igwa ka kang waiver of rights mo duman sa daga. Yes po, Kuya Mike. Pero dapat may pirma man giraray kang mga nagwe-wave. Maski nagtataram sinda na abo na ninda, wala na sinda dapat kinalaman dyan. Kaipuan man po giraray ang pirma ninda duman sa extrajudicial settlement with waiver of rights. Ngunyan, kung saro lang siyang nawalat po, Kuya Mike, na eredero, let's say ama niya ang nakapangaran sa titulo, pero
wara na din ang ina niya, and then saro lang siyang aki. So, bako man po extrajudicial settlement of estate ang i-execute and pipirmahan and hahanap po ni na buyer. Kundi, affidavit of sole heir or self-adjudication na nagpapatunay, base sa laysay niya, na siya lang ang nawalat na eredero katong nakapangaran sa titulo. Pag solo ka pala, papatunayan mo pa, adi. Yes po, Kuya Mike. May affidavit pa lang. Dahil pwede birth certificate na sana. Actually, kaiba din ito, Kuya Mike. Kasabay. Okay. Opo, syempre. Kasi, kumbaga, self-serving, mas kinotaryado ang affidavit na ini. Self-serving man giraray siya. Tayo man pwedeng basta-basta tubudan na. Tinaram niya lang na. Kasi dakol pati Kuya Mike nagpapalsify kang arog kaan. Iyo. Oo, tigtataram na siya na lang eredero tapos biglang nagbuburotwaan, dakol pa pala. And baka mananggad pag may magbutuan na, dahil mo araw, may tugang ka pala. Pwede. Non-marital or illegitimate, Oo, yan. Okay, ang mga pasunod sana sa mga tugang tang parahinan nyo, gade, ilingon po kung ang pigpapirmahan sa Indo, SPA or waiver of claim. Yan. Kasi Baka, dahil nindo aram, waiver na pala nito kang rights nindo, pag una nindo, kasabay pa kamo duman sa negosasyon kang barakalan. Dahil na pala ikaw kasabay. Mag-iringat po ha, sa pagpirma, basahon, maski po tugang nindo iyan, DTA, don't trust anybody. Baka sukabaklanan nga attorney 1 million kada magturugang tinawsan dahil nga ta mabuot ako dahil na mga kamudig de tawan ta ka sa 20k pabuya nga sa pagpirma mo. Okay, may apot dig ni tabi attorney paano po ba ang proseso ng pagbakal residential land? Pwede ba through FB at any sa internet working da? Pwede na sa FB. proseso kang daw po, Kuya Pagbakal Mike? daki residential land, pwede da sa FB or networking? Baka ang tigtutukoy po niya is mga nagpo-post, di ba, na lot for sale ngayon, lot for sale. Well, Iyo pwede po. naman po, pero dakol arog nga ni kaining tigtutukarta, dakol man giraray kamong kaipuhan gibuhon. Na verification, kang documents, nakapot ni seller, and kung agent man siya, igwa ba siyang special power of attorney or kung ano man ang kapot niya na nagdataram na authorized siya to sell kung bako siya sa owner. So, maski pa may nailing ka mo sa social media na talagang gustong-gusto nindong daga, wala man problema actually. Pero, kaipuhan syempre na bago magluwas nin kwarta, make sure na nakapag-verify na kamo kang mga kaipuhan na i-verify and sa relevant government agency. So, kung kamo mismo dai po yan maaasikaso, ang mga law office, lalo na kung licensed na real estate broker na lawyers, dakol din po kita kaandigdi. So maghanap po kamong lawyer na real estate broker at the same time, or maski sisay na prefer din ng lawyer na may mga staff din sa luwas, naglalakaw, then i-engage ninda ang services ninda para ma-verify gabos bago magluwas nin kwarta. Attorney Tin, pass forward kita halimbawa nalansi na. So nagbakal ka nalansi na siya. Ano ang gigibuhon kang nalansi, tabi Attorney Tin? Kung igwa pa man siyang remedyo. Well, under our civil code, kapag may panlalansi, syempre iba din sa criminal case na estafa, pero kaipuhan very complex na criminal case ini. And dakol din na kinds of estafa. So, i-ascertain po kang sa inyong lawyer kung pwedeng maglaog sa elements kang estafa kung gusto nindo criminal case. Pero kung civil case naman, pwedeng rescission of contract based on fraud. So, pwedeng kung may nabayad na kamo, ma-file nin civil case para ma-refund nindo nabayad nindo. And at the same time, damages. So, danyos din.
Okay. Pababayadan din sa Indo. Yan. So karasuhan na din lalo ka magagastusan diyan. Siyempre kuan iyan so panahon mo Yes, Kuya Mike. Kaya tatamaan. dapat, ano talaga, bago magpaluwas in kwarta, nag-ibon na una, kumbaga, kampante na kamo na Mhm. malinig talaga ang documents and records kang balak nindong bakalo na daga. Prevention is better than cure. Bako lang yan applicable sa medical field, sa health, Mhm. kundi even sa legal aspects. Okay. May halawig din apot alagad may mga pigmention siyang sa texter ta haday ko lang may mention nun yung mga pigmensioner mong pangaran kiskwilahan and barangay ta bawal mo po ini sa mo adi. Ang apot niya Attorney Tin, may tugang po ang friend ko na madre kang inot na ulyanin or memory loss na po. May pinahiling ang sarong lalaki na deed of donation kang daga na share kang madre bilang tugang. Pero ang petsa kang donation and pirma niya may erasure dahil halatang peke ang pirma and duwang donation pa kang daga. Dati po ang daga natugdukan kisarong eskwelahan sa sarong barangay digdi sa Legazpi. Valid po ba kung may erasure? Sa May erasure na date, so deed of donation. aha. Well, kung may duda po ka mo, kung lalo na sabin kang sa tuyang paraan tabay, Garo Forge, Mhm. pirma, then ipa-check nindo sa PNP, Mhm. yan, para ano kang forensics, Mhm. so mga expert sa handwriting, signatures, ipa-check. And then, deed of donation, pero dai na parehistro. So, ipa-check din sa Registry of Deeds kung nakatatak ba na parehistro as encumbrance sa titulo, so deed of donation na Mhm. ito. Kasi kung bako, then mas may doubt talaga kung donated ba talaga Mhm. ito. And then another question, notarized ba itong deed of donation Mhm. or bako notarized? Kasi kung bako Mm. notarized, then private document lang siya, all the more na maduda kita sa genuineness and authenticity ng dokumento na ito. But again, hanggat dai ko po na iling so dokumento, dai ko nakakauron, then dai pwedeng magtaon in specific na legal advice in relation to such. So, kung sisay man po ang texter ta, darahon sa dokumento and magpa-consult sa mas kisisay po na lawyer. Yan. Okay. Thank you so much sa nag-apot ha. And pasensya na ta, dahil ko po pwede i-mentioner itong mga tigtaramong pangaran and mga institusyon na pwedeng maapektuhan po kayo ng pig text mo. May apot digde, Attorney Tin, pira daa usually ang pigbabayadan sa pagpanotarize ki deed of donation kidaga. May fix ba ini or may porsyento sa kantidad kang daga? Okay. May mga ano po kaya kung sa ina lugar, igwa kitang tigaapod na IBP or Integrated Bar of the Philippines na prescribed Mhm. rates. So, yun lang din po ang kaipuhan ni sunodon as notary public, as lawyer. So, minimum prescribed rates kang IBP. Mhm. So, igwa po iyan, sinda, depende kung sain, na fixed, na Mhm. minimum, or 1% kang bentahan, whichever is higher. Okay. Kari pala may DTI man ka mo adi. Opo, igwa po, Kuya Mike. May nakasaklaw man tanganing maayos man talaga ang mga arog kaiyan sa manungod sa pagnotaryo. Okay? O kasi pag nagpabarakala na talaga kidaga, ang iba baga attorney din, may namati kaya ako na ibaba mo sa ngaya ang presyo kang sa aktual. So, anong comment mo duman attorney tin na pag nagbabarayada na kidaga mapanotaryo na sa deed of sale digtataraman saro na lado duman sa barakala na data nga i-declare ang tunay nakadepende nga ang notaryo sa amount nga kaini. So ano ang comment mo duman tabi attorney? Yan na din nga ni ang tataram Kuya Mike. Dakulon sa in real life ang nagigibo ka ini. Madunong na nga ni ang mga client. Nakul po ang nagigibo ka ini na example Kuya Mike, ini bako daga motor. Mhm. Tapos sa 15,000 daang bentahan.
Igwa pa bang nababakal ngunyan motor na 15,000? Mabakal ako. Saro-saro igod ang Rida. Oh. Well, sa daga, yan, lalo na sa daga, dakol po ang nagigibukan. Mhm. Na aram kaya ninda, based sa percentage, Mhm. ang ibabayad sa notary public, ang pagpanotarize and draft kang deed of sale. So, deliberately, so buyer and seller, nagkakakonsyaba bago maglaot sa sa loob kung sa mga panotaryo na arag lang kaya kayo taramunta na na bentahan para baba ang bayaran sa notaryo. Well, sana nasasabutan din po nindo na kung bako man sa percentage nag-base so notary public, it's because tig susunod ni po so prescribed rate. Mhm. Kaya nga ni din so IDP, syempre may idea na din sinda na tigigibo inikang parties. So bako lang siya based sa percentage, 1% kang consideration or may fixed sindang tig laag na minimum kung arindo man ang mas mataas. So even nga ni sa BIR oy, illegal po iyan. Dapat pinagigibo. Kasi let's say capital gains tax 6%. Mhm. Paghuna ninda kung gura no subentahan kaya deliberately tig undervalue ninda yung apodjad para kaya ababa su tax na babayadan sa BIR. Well kaya ang BIR din dai na nagluluk into the consideration o bentahan tig-check na din ninda so zonal value kang Okay. taga. So assessment ito ade kang so sa assessor kang sa city nga kang municipal assessor. Sa zonal value Kuya Mike. Actually, igwasin danin may Excel, pero may Excel or list sinda kang kung saan located su daga o ano ang classification kang daga. Kung gura na siya per square meters. So So, pwede ipasabot na lang din po Kuya Mike kung nata mahal ang notaryo, kung may mga nagrereklamo din talagang mahal. It's because nga ni po na ang naiiling lang kaya Kuya Mike, syempre, simplihon lang kaya para matatak. sa dry seal. Oo. Bako po iyan ang ilingon nindo. Kundi, ko convert di po kaya from private document ang sa indong contract na deed of sale into a public document. Nagpapasa po kami kang kopya kaan sa korte. So, in the event na magka-problema man kamo dyan, at least, pwede nindong haga doon sa clerk of court, kung saan po notary public, so pinanotaryohan nindo, then, dahil kung magkaka-problema kung gamito nindo iyan as evidence. Kasi may kopya su court. Pero kung wala kopya duman sa korte, or bako notarize, madidipisilan pa kamo na gamiton iyan as proof. Yung man ang ganda. And kung minsan, pag ipapabakal mo na naman sa daga, may ilig kang another buyer na ababaon mo pala sa nangyay palang sukabakalan mo. Tapos ipapabakal mo anong tao. Oo, May saro epekto pa man yan yan. bilang seller kung ika na ang seller ngunyan. Opo, domino effect na yan. Yes. Tapos so mga risk involved din kapag nagtatak na kami dyan sa dokumento, tapos later on magka-problema, then syempre, papapo doon kami. Yes, kasama Diba? na. And dakol na risks na involved. So, kaya dakol din na requirements bago maging authorized as notary public. Kung mareklamo na mahal, then puta, kung kaya nindong gibuhon, kamo na lang. Oh, Di ba, daiman? baka nagit na si Attorney Tin. Bako kaya, Kuya Mike, as notary public, bako enough na makapasa ka sa bar exam. Yes. Enough na lawyer ka na. So, a-applyan mi din po iyan, dakol na requirements, dakol din na expenses. Yan. So, yan po ang consequences kapag nagnonotaryo kami. Kaya sana nasasabutan kang sa tuyang mga paraan tabay kung nataarog ka to. Sabi kang nagpaburunyag, opo, nasasabutan niya mo. Attorney Tin, paano kaan? Inabot na naman kita ki oras sa satuyang programa. Any announcement or greetings po sa imong law office or mga friends mo? Sige po. Okay, ano na lang Kuya Mike, last few reminders, mga paraan tabay ta. Bako lang po titulo ang i-check
Sa assessor's office din, city or municipal assessor, so tax declaration ka. Tadyan mahiling so classification kang taga. Kung agri, kasi kung agri, dakol na ano din, kaipuhan pang additional documents na dapat po nindong i-check. So, yan. And treasurer's office, i-check nindo kung sisay ang nagbabayad kang buwis. Okay. Yan. So, kung may concerns man po kamo sa arog kaining topic na pinag-urunan tangon yan, then magduman na lang po sa, again, maski sisay na preferred din ng lawyer. And ang kaipuhan lang tandaan, bago magpirma sa maski anong papel, bago taonin kwarta, maski piso pa yan, para maiwasan ang mga problema, magpa-consult na lalo po kung may duda kamo. Okay. Okay. And belated happy birthday po to Ma'am Gina Ritter-D. Okay. Iyo man ang God. Gaday ko, ang nahiling ko, so ka-partner niya, digdi, attorney, ang nahiling ko, digdi. Nagsa-celebrate pa Happy kayo. birthday po kay Ma'am Gina Ritter. Okay? Agom Salamat ni, po. ni Councilor. Okay? Yes. Salamat Kuya Mike and sa tuyang technical team. Yes po, kay bati si Kuya Nems and si Jerome Ngunyan sa programa sa technical. And of course, sa mga texters natin, maraming salamat po sa pag-join nindo and sana na simbag mi po ang sa indong mga kaaputan ni Attorney Tin. And so iba po, sabi ni Attorney Tin, magduman sa napipili nindong abogado na mo yan nindo. Okay? So ini po ang kataripunan, Attorney Tin. Sa ngaran kang samuyang programa and of course digdi sa DCGB kami maugma na nakaiba mi kamo basta pirmiming pigtutugon sa saindo sa batas gabos patas. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng